dimanapun musuhnya makan yang Indonesia doang. Enggak takut keselak. Ini ada nasi. Oke. Bebek. Ini ada apa nih? Ada daging bebek dan ini ada sambal. Mantap sekali guys. Ini persis makanan kampung. Tiap hari makan makanan ini enak. Lokasinya ada di The Garden. Tim. Kalau Indah Mall. Nah, kita pakai sambal hijau. Ayam. Wow, oleng. Ayam kapten. Makannya juga belum dat. Mantap jiwa. Berasa lagi di Indonesia. Emang lagi di Indonesia. Masih sama ya? Iya, nuansa Eropa. Tapi tempat ini nuansa Eropa tapi ada makanan Indonesia-nya. Agak berbagai negara. Meksiko juga ada. Nachos, taco, sombrero. Ya betul. Crunchy kulitnya. Potongannya pas. Mantap. Kalau lagi kelaparan, pulang jalan-jalan, pulang kerja, pulang sekolah, enak makan ini. Ini adalah bebek goreng. Sambal juga kita ambil. Ini banyak dapetnya. Ini enggak. Mantap. Gimana kalau ini kita tuang ada? Ini sambal itu tuang. Ini bagian apa? Mantap. Ini bonus. Wah, terbalik. Ini bukan dari motor ini, motor meeting. Ngomong apa? Itu sudah sekitar 70 ini, sudah sekitar 70. Mana? Bukan asli ini. Papi. Bukan meeting.
Ini ayamnya udah setengah jam ngomong deh. Iya, tadi Yang ketiga cek lagi. Ini udah. Ini bagian apa nih ya? Apa tulangnya? Wah. Di itu dulu, dibeli dulu ayamnya gitu. Ayahnya kita 3 menit lagi. iya. Tadi dipakai setting tuh. Kasih ya. Sambal hijau. Merah-merah sambal apa nih? Ini merah-merah sambal apa? Lagi di foto. Merah-merah sambal apa nih ya? Hmm. Cuma kalau memang namanya saja kalau joki C70 begitu makannya itu mau untuk makanannya itu. Wah. Minum ini guys. Itu mah bukan minumannya ini semua. Hmm. Mantap. Ini orang-orang banyak ngomong, ini pengen guys. Ini nggak usah dengerin. Utama samping saya. Dia pengen makan, tapi malu. Dia kalau lapar pasti mau. Ada dong sama terasi. Makanya tadi kalau nasi parah udah selesai. Enak loh. Parah koplo. Udah kulit bebek. Sambal terasi paling enak. Enaknya ada tanding. Nah, ini adalah sambalnya. Ini ada bagian kulit lembut. Ya, crunchy-nya tadi kita sudah bagian enaknya nih. Kah. Minum ya. Approve. Yap. Ini kalau jalan-jalan paling suka ininya, pas bagian ini makan. Kalau jalan-jalan kalau paling ditunggu makan. Nggak selesai ini makan dah. Ini nggak mau ngomong mulu. Enggak. Dagingnya udah nggak ada. Tap. Ini bisa saja beratnya menjadi 70. Enggak lah. Mungkin aja ya. Yang awal saja sudah wow. Mantap. Oke lah ya. Sampai segini dulu, takut video kepanjangan. Bye.
Bye-bye.